May sa manen na pabahaya project iti inyo yuswat at iti kapulisan manikod Balawan Police Station. Iti panakiman ti Bombo Radio kini Police Major Lawrence Ganuelas, Officer in Charge iti Balawan Police Station. Pasat pa lang dito kinuna iti programa ni Police Brigadier General Emmanuel Baloloy Peralta, Regional Director iti Police Regional Office 1, ni Provincial Director iti La Union na Police Provincial Office, ani Police Colonel Jonathan Calixto Impact Project. May sarito kinunana iti pabahay project wino pabahay ng pulis may sa karagiti pinilida iti pamilya ket ni Mr. Ernesto Ricardo iti Barangay Sablot Balawan La Union. Muna iti dito ikinunati na sa opisyal nang isayang kada ti barangay anihan iti nasa barangay ket kita nakita da ti kasasaad ti balay ken estado ti panagbiag ni Mr. Ernesto sa dinukat si Kigken Arag na amaraban ti balay dagito ay ken peligro launay kinunana iti sa nga pamilya anda ken apektaran da pa iti naglabas a bagyo Amaring arason tapno isu iti may sa kadagiti pinili da nga agbalin beneficiaryo ti babae ng police project ti kapulisan diti Region 1. Tipod renugyan da kinunana tinaso balay ket adamuten dagiti individual ken grupo kahit damat at tumulong iti panaggatang ken mang-provide iti materyales tapno malipas. Tinasaw a balay kabinulig ti Balawan Police Station dagiti kamang iti Provincial Mobile Force Company. Malaksid kadagiti kapulisan ang nagtrabaho ti panakaipatakder ti nasaw balay kinunana ket voluntaryo ang nagko-contribute dagiti kapulisan manipod iti Balawan Police Station iti sweldo da kas tulong motan iti panakaipasdak ti balay ti pamilya Ricarde. Sigon pa iti nasa opisyal at target da malipas sa tinasa balay iti uneg iti sangapulong nga aldaw. Malaki iti ditoy mangkita da pay kinuna ti barangay mabaling agbaling nga beneficiaryo iti daduma pa proyekto ti kapulisan iti Region 1 kas kuma iti patubig pailaw ken daduma paya. In panamnama tinasang opisyal asan da agsaradang iti panangyasideg ken panangipa iti serbisyo ti komunidad aglalo kadagiti agkasapulan launay. Pinagyamanan na mata dagiti amin at imulong ken mangtulong iti pailaang nasa proyekto datoy pabahay project ti kapulisan manikod kadagiti matan agbaling nga beneficiaryo iti dati pasag man ti panagsarita ni Police Major Lawrence Ganuela. Dati nasangayan nga pabahay dati kat may isang impact 5 impact project iti regional director tayo nga ni Police Brigadier General Emmanuel Peralta kaniti provincial director tayo ni Police Provincial Director Police Colonel Jonathan Calixto. So adda tayo dito po tay sayang tayo dito pabahay. So dati kami na po di adda ti barangayanihan mi may kami dito ita nakita mi ti sitwasyon da Ernesto nakita mi dati balay dak medyo tagpi-tagpi kan nganganin na makuna nga matumba. So nakita mi ta very risky gaminan iti ko ta pagturturugan dagiti limang anak na so ni Manong Ernesto ket may sa karpentero ket iti asawa na ket housewife lang ket income da ket basit mutlaan pa kapumot iti pandemic ken dati sitwasyon tatata na may samot dati barangay Sablot nga natamaan ti bagyong Maring. So na nanumami iti kapulisan iti Balawan nagtitinulong kami apo dito nga nagko-kontribusyon ken adong dagiti tumultulong ken may sapay ket na may samot di first PMFC nga idadaluan ni Police Major Gamuyot nga may dadamot dito nga tumultulong pang para lang may patadar tayo dati nga balay. So nakita tayo matitik barangay anihan dagiti bumarangay ken dagiti Good Samaritan City Balawan. Adda matapot isang gabasit nga naitulong danang tuditi basit nga semento, landok, adda dati construction nga nang tintidarat. So makita tay gayam no pandemic gayam dati MJ ket adda po dagiti nasayati puspuso na nga mangtulong. So kas makita yung mat datoy nga narugyanan so nga namalpas datoy palpasan tayo datoy. So nakuan mat di apo Mayor May ni Honorable Mayor Attorney Aleli Concepcion nga nadamag na nakita na po ti Facebook tada nag-share kada nag-like nakita na dinamagnak na niya ti may tulong na so namang itulong kano mat ti sang kabasit na niya man ti may ano niya pa ti pagkurangan na datoy nga proyekto. So makita tayo nga dahito gayam in dating nga pandemic makita tayo dati pinagtitinulong iti constituents tayo dagiti dati nali ko nga puspuso na kun nakaahon ti pinagbiag na. So
kas makita tayo irugi tayo nga namalpas tapno hanmat nga da risky dagiti anak na ni Manong Ernesto nga maturog da nga wanti pampanunutan dan nga kongreto iti pagturugan dan hang nga pa dati nga nakita mi no makita yo kumadya muna nga idumay kami ditoy ket tabingin kan tagpi-tagpi kas makita yo nga very risky kas makita mo dati postina. Tapos nabahada pay, nabasa amin nga gamgamit dahil so makita tayo ti sitwasyon da nga talaga ke medyo narigat. So we decided nga dati impact project, may isa nga impact project ni regional director tayo nga dati may isa dati kat pabahay. So Diaga Road. So nga we decided nga irugyanan tayo datoy. So idinrugyan mi MJ kat makita mi iti kwati tattao kakaro ja Facebook nga nunyaman ti may tulong da pay kano ket tumulong da. So di ay. Okay. So kaya na sa una nagtitinulong siya dati pa nagpaggatang dagiti materialis sir. Iti dati mga panakay patakdar dati nga balay. 1 MJ di ay lang in Rugimi lang ti Balawan Police Station dagiti police tayo nagko-contribute dati sang nga basit ja sweldo da. Nag-share da iso diya ti pinangrugyanan mi idi narugyanan mi dato yung manarimaan da nga aramida ng MJ ket adumot tan idi nag-text kanya kadumot ti nag-pledge iti tulong nunyaman iti may tulong da iso nga diya ket agsangpot mo iti daraten adati semento plywood kayo o dagiti hollow blocks ti iso ket makita nga talaga iti dagiti good Samaritans nga makita da dagi na apektuhan nga kakabsat tayo iti bagyo ket sitwasyon da nakita da diya yung muna nga balay da nasaya at unay dati kat nagbaranggayan ni hantay amin hanlang nga kapulisan nagjo-join tay amin dito nga proyekto ingga na malpas dati palpasen tay ingga na malpas. Okay. So sir dati nga balay panakaypatakda na sir manuti aldaw sir nga minimum or maximum sir nga panakaypatakda manungal daw sir ti target. Dati ti target mi ket ko dati nga malpas iso nga kinanahin mi nga monitoran manyaman ito kurang na pagkukontribusyon na may manan nga kapulisan ta damot dagiti kakadwa tayo nga mang tultul nga damot dagiti kapulisan tayo nga willing mat nga mangted or just 100 pesos ket nala na mayat datan adto nga hollow blocks ti magatang nan iso nga maximum of 10 days tutukak dati MJ nga na malpas dati nga na 10 days. Okay. So dapat ko pati posibilidad na nga adapay dagiti barangay or kabaranggayan tayo dito Balawan nga mabalin nga matulungan tayo sir. Taiwan MJ datagarod may isang impact project ni regional director tayo kitaan mi pa may daddo mga barangay nga mabalin tayo nga pailawan. I-assist tayo nun yaman dagay barangay pa nga masapul dati patubig. Data takitaan tayo no iso ti kailangan da iti bumarangay so nga i-deliver tayo iti services tayo kanya da asikgan tayo i-assess tayo iti barangay no nya da makasapul iti palikuran. Data pa apo iti kuada ni apo regional director tayo iso nga kitaan tayo iti barangay i-assess mi pay no dati nga barangay ket ti kasapulan na ket patubig so datay manan apo katokem mi manan iti puspuso iti apo tintero nga Balawan no nya man ti may pledge da so adamot apo dati kapulisan tayo pati dati first PMFC nga mangtulong nga mangnayon iti pagkurangan na or pagrugyanan mi so no makita daman siguro nga daman dati project tayo so ang kami agsardeng nga kitain iti sitwasyon dagiti bumarangay tayo no nya ti masapul da. Okay. Sir diti Balawan dati baka diti kaunan nga panakay pastig sir dati balay nga natulungan. Aywan MJ nag-assume lang kami dito di September iso data ti umuna nga proyekto iti pabahay mi nga kuan ni apo regional director tayo so nodan tumanan apo nga willing nga donate manan iti kuan so kitaan tay manan iti bumarangay kundi sitwasyon iti pamilya no talaga nga masapul da iti tulong or services kanya da. Okay. So sir dagiti dadto makakadwa tayo mo sir nga nahayit iti tulong man nya mati mahunay. Dagiti kapulisan mat nga kakadwa tayo nga may dito nga nagdanggay nga willing damot nga agtrabaho nang ted
handa lang nagtrabaho MJ dati kat nang iti voluntary nga kuada nga nagapumot iti sweldo da daraga puti pinagpuspuso damot nga nainayon dito iso nga makita damot to makita danto dati nga balay nang donitak mo diti duwa nga talo or kuha nga hollow blocks dito or may nga simento so naragsak mo iti puso dan makita danto dati nga kuha nga balay nga napata der may santumot nga may bagadan to inti pamilyada anak da nga tinulungat data idi kunadan to. Pasalat iti panaggasarita ni Police Major Lawrence Ganuelas, Officer in Charge iti Balawan Police Station. Kabayatan na emosyonal kaya na napalaw iti panagyaman ni Mrs. Marife Ricarde, Mrs. ni Mr. Ernesto Ricarde. Dakal tulong dito kinunana tapno natalgadan iti panaturugda numan na bilang malpasen sigon ken kuana ket walo tawen ngagnana da tinasa balay nga oray pay no delikado ti balayda awan met kinunana iti sabali apag na adanda sada met kinunana nakalasat iti panagduprak ti bagyo maring idi napalabas no sa dino na yano dagiti badbado da kinunana ken da dumapay nga arwaten dagitoy paset man ti panagsarita ni Mrs. Marife Ricarde. Mati mahonam natin nga balay nga maiatad kada kayo dagiti pulis kan dagiti kakadwa. Tingin ako nak madam. Masaya at daytoy nga patigda kada kami ti kas nga sangka pamilya. Okay. Na danunan ti dik akseptaran nga danunan ti kastoy ma'am. Hindi niya expect. Doon ma'am. Okay. So mo nati balayo man no nga tawunan mo bigla ka dito. Adamot gi 8 nga tawunan siguro ma'am. Ay okay so man ko ti di na yung nagtaglubin man dito hindi ba? Ma'am. Okay. So man kay baka di nga nakarik na tikas lang ay tugda dati ta syempre di parang delikado baka initan ket mabay nga gidda di ba lang. Awamot ma'am ti kasano nga kasjay nga na kukuan ni kasla dati laang mati panaka balay men nga awan ti sabalin nga nagkukuan mi ma'am dati latan. Okay. So dati di malan nga bagyo nga maring kumusta mo iti nagbalin nga masasadyo mong considering nga nagpigsat ang idigan to. Ano ti naggigyan ang idi mo balita? Iti bangir mi matlang ma'am. Malis kami taga po dajay nga panagkasla naka nervyos ko kuman. Adya man po GM niya iti panagsarita pa yan ni or panagsarita ni Mrs. Marife Ricarde iso na ti maysa or asawa ni Mr. Ernesto Ricarde nga nagaban nga beneficiaryo iti proyekto or may sa kadagiti proyekto dagiti kapulisan dito Region 1 so namuan nga adaan iti 5 nga anak ni Mrs. Mama Ricarde, edi pa lang barangay Sablot, Balawan, La Union, no, sa dinukat sa Jeddah, ayan ti daga, no, nga maturog. So, iya plag dalang kinuna na iti karton, kat sa Jeddah nga maturog. So, kas na kuna na, kat pakaragsakan dalaunay, at nasa nga proyekto, winapabahay project, dagiti kapulisan. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ken consistent number 1, iti La Union, basta radyo. Bombo!